Huruk Malitung. Parsubang boi di sada ate, boi dibaen opat tempat, sada di ujung, ujung tu ujung, adong di tonga-tonga tolu, toe. Asa mora annon i layani. Mauliate jadi tutu i. Apa di ujung i da? Ndang beres, ndang beres dope di ujung i. Di bagian barat ndang sahat dope. Di ujung an pe ndang sahat dope. Indahan tu soru. Parsubang hu di dia. Tu ginjang laho, Sibagindahan. Tu ujung. Tu ujung an ndang adong dope indahan, dia ru. Ahu bereng do tong sian on ni. Di jolo ni jabu ni Amanta Rulian. Dia ma sampe na hita torop foto. Ndang adong be ember disi. Bereng hamu jo ember asa boi dibantu tenaga. Ia mungkin do parhos nami, tambai jo ember dison. Raja bijaksana. Terbuat adong tonga-tonga dua tolu. Alana songon i do ba, siagar do hita, ai masih bulan na do. Molo tung pe nangkin nunga marhulahula angka dihatahon angka na parjolo i angka hupartu na biruan ni angka inanta. Molo hami sian Lumbu Tonggo hatahonon nami. Molo tung songon i pe nangkiningan. Eme na marlundu huntihunti ni inanta i. Anggiat ma tu joloan ni ari on pininta ni ulaonta di bagasan tingki on. Marlundu ma di hamu panggabean, marlundu ma nang parhorasan, dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna sisada bona hasuhuton. I ma tutu raja nami. Asa uduti ma bona suhut nami. Asa gokhon do sipemaon joujou nunga niharohon. Sahat iba di jolo ni jabu na marampang na marjual on. Hembang do amak ni hundulan. Laos dipataripar hamu dison jambar na gok, i ma sian uluulu na marngingi dohot angka jambar na balga i. Di hata na uli, di hata na denggan. Sitangiangkon on tong tu adopan ni Tuhan i, tangkas ma bona hasuhuton nami marboaboa sian. Mauliate ma pamboan na tuatua i tu bona pasogit on. Basa do Tuhanta, tur do pardalananna, taripar songon na tupak taida di bagasan partingkian on. Angka raja nami, raja ni hulahula. Songon na hupatorang hami di ulaon tonggo raja di angka ari naung salpu. Anggo ala ni dainang on nian, digoari dope ulaonta on ulaon sarimatua. Alai na ingot jala na hot do hami angka raja nami di angka pangulaonta di tongatonga ni luatta on. Di taontaon naung salpu, naung huundang hujou hami do hamu angka raja nami. Laho mangeakhon batu ojahan inganan parlapelapean ni pomparan ni amang matuangku Ompu Taripar i. Angka raja nami, anggo sangkap hami nian, jojor ma nian martordingan on angka ompungkon, laho mamestahon do mangkalashon. Alai hata ni Debata na mandok jolma marsangkap dalanna, Tuhan Jahowa do na patontu langkana. Masituturtuturan, masiajarjaran do hita di tonga ni luatta on. Ndang hea masa dope suan tong na tuatua tu batu na pir, ia so marhite adat na gok. I do alana angka amang raja na so dipada hutonggo hujou hami hamu mangido restu manang persetujuan. Mauliate di Debata di paniroion dohot panulupionmuna. Di rencana naung hupatupa hami angka raja nami, saut ma gabe gok pesta simin undungundung ni natuatua nami pomparan ni Ompu Taripar i. Asa anggiat marhite ulaon sadari on ditongos Debata sirongkap gabe sirongkap saur matua ni amang udangku dison. Ditambai Debata pasupasuna di tongatonga ni keluarga nami saluhutna. Na pasupasu na ringkot di ngolu ni pardagingon, na pasupasu na ringkot di ngolu ni partondion. Raja nami, tangiangkon ma sian nasa tondim, sian nasa roham. Asa anggiat di pudian ni natuatua nami on, maninggalhon tua, maninggalhon roha on, di hami sisarasuhuton, lumobi ma di anakhon pomparan ni natuatua nami on, panjang umur dison, ompung nami tu angka na mangihut. Ba i ma hatana raja bolon, raja nami, pinta pangido ma pasupasu ni Debata tu hami bona ni hasuhuton. Songon i saksi, nga lobi tumangkas hamu marboaboa. I ma di sitangkasna di tingki ari naung salpu i naung marujung ngolu ma sada natuatua sian tongatongamuna di tano parserahan i. Laos di bagasan sadari on ma naeng suanhononmuna nasida, naeng pataruhonta nasida tu inganan paradianan parsarungkinan i. Amang bona suhut nami, filsafat ni halak Batak do i, arga do bona ni pinasa di angka na bisuk marroha. Nang pe di tano parserahan marujung ngolu natuatua i, alai tong sihol rohana tu bona pasogitna. Antong ditambai Tuhanta ma di hamu angka bisuk tu tingki ari na mangihut. Ditambai Debata ma di hamu angka silas ni roha. Tangkas di boaboamu bona suhut nami, di na sarimatua dope natuatua i. Hami pe martangiang ma tong tu adopan ni Tuhan i, asa anggiat tu pinompar ni natuatua on na so haro dapot rongkap dope. Martangiang ma hami tutu tu adopan ni Tuhan, anggiat dipatudu Tuhanta rongkap gabe, rongkap horas, rongkap na mai sahat saur matua. I ma tutu. Di angka na metmet i, imbur ma i laho magodang. Di angka situatua, penggeng ma i laho matua. Di angka na mangalului angka parbinotoan i, asi ma roha ni Tuhanta. Diparbisuhi Debata ma nasida di parsingkolanna, asa tung pe las roha ni natuatuana na olo pasangaphon Tuhan i. I ma tutu. Molo nung di parkarejoan pe, asi ma roha ni Tuhanta. Ditambai Debata ma angka pangkat, asa boi laho mandai angka pasupasu ni Tuhanta tu tingki ari na mangihut. Molo na so dapot karejo dope, dipatongon Tuhanta ma angka parkarejoan na tama, mambahen las roha nasida di pardalanan ni ngolumuna. I ma tutu, raja. Antong di hamu bona suhut nami, di ari sadari on naeng pataruhonta ma annon inanta on tu batu na pir naung pinatupamu ma. I ma na pinatupamu sian batu na marlampis, rihit na marsusun, dohot simin na togu na pinadomu ni aek na tio. Asi ma roha ni Tuhanta, pininta ni ulaonta sadari on, lam ditambai Debata ma di hamu sada ni roha. Asa rap hamu mangangkat tu toru mangimbuk rap tu ginjang. Rap hamu pasidingkon angka na humurang, rap mangalului hamu di angka na denggan. I ma tutu. On pe angka raja nami, dipasupasu Debata ma angka na niula ni tanganmu nang niula ni pingkiranmu. Horas ma hamu saluhutna na di bona ni ture, songon i ma na di tano parserahan i. I ma tutu. Molo tung tubu pe tangiang pangidoan nami tu adopan ni Tuhan i, asi ma roha ni Tuhanta, disahaphon ma i tu hamu sisada bona suhut on, tarlumobi ma tu pinompar ni inanta na sarimatua on. I ma tutu. Saonari pe asa husarsari hami ma hata tangiang nami songon pandohan ni ompunta sijolojolo tubu i. Asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Asi ma roha ni Tuhanta, ditamba ni naung sahat tu hamu, dilehon Debata ma di hamu anak riris, boru torop, donganmuna ma i sahat saur matua. I ma tutu. Asa sinuan hariara ma baen partungkoan ni huta. Tubuhononmuna ma anak na marsangap dohot boru na martua. I ma tutu. Asa sahat solu sahat ma tu bontean. Asi ma roha ni Tuhanta, ditangihon ma tangiang nami. Asa sahat ma hamu leleng mangolu, saur ma jala mangampu ma di hagabeon. I ma tutu, raja nami. Ma hami raja bolon. Mauliate ma raja nami. Dijangkon. Tangkas songon naung binerengmu hami naeng jongjong dison, rap dohot hulahulanta Siregar. Las dohot tulangta Sinaga. Molo hami sian paribanmu abang, ho ma siangkangan nami di hita na marpariban. Jala ni on pe kakak on huanggap hami do natuatua nami on. Tangkas songon naung binerengmu nuaeng dison angka pariban, jongjong hami nuaeng dison, jala adong do dipatupa hami dison sian dos ni roha ni hami angka paribanmu, ganti ni ilu manetek. Hami antong martamiang ma tu Amanta na martua Debata, di na hupatupa hami dison sipasahaton nami tu hamuna ganti ni ilu manetek. Hami pe tamianghonon nami ma, molo tung tusira pe pasahaton baenonmuna on, tu ansi ma pandaianmuna tu ari na naeng ro. Molo tung tu gula pe, tu tonggina ma pandaianmuna tu tingki na naeng ro. Ima tutu. Laos songon i ma angka raja ni pariban. Tangkas songon naung binerengmu hami nuaeng jongjong dison. Hami pe sian paribanmuna martamiang ma antong hami tu Amanta na martua Debata. Tamiang nami, ala tangkas do hubereng hami dibaen hamuna pariban nami dison. Marantaran na bidang, maninar ma goarna. Di jolo ni angka raja, tangkas do i husaksihon hami. Tamiang nami tu Amanta na martua Debata, dilehon ma di hamuna rompu marsada bosi mangimpali, di hamuna sabona hasuhuton. Ima tutu. Ia dung dilehon di hamuna on i, dilehon ma di hamuna hagabeon. Ima di situbu ni anak, di situbu ni boru, na olo mangihut, na olo pangihutan tingki na naeng ro. Ima tutu. Asa dapot ma antong di hamuna songon nidokkon ni natuatua. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Horas ma pardalandalan, mangomo nang partigatiga. Gabe ma na niulamuna di balian, sinur papahananmuna di huta. Ima tutu. Ia tu dolok antong hamuna dapotan aek na lambok. Ia tu toruan hamuna dapotan aek na tio. Ia tu na hornop hamuna dapotan ampapaga na lomak. Ima tutu. Ima tamiang nami angka raja ni pariban, sian hami paribanmuna. Di nuaeng pe tangkas songon na binerengmu dison, sian dos ni roha ni hami angka paribanmu, las ma rohamuna di na manjalosa. Pasahat ma angkang tu paribanta. Jadi songon i ma angka pariban, asa tangkas ma dohonon nami songon nidokkon ni natuatua. Asa haroba situngkon danduk ma i mardalan martopitopi robean. Horas ma antong di hamuna na manjalo, tu gandana di hami na mangalean. Dung sahat ma tapataru pariban nami on, sahat ma hita on saluhutna, horas jala sahat ma tu panggabean. Ima tutu raja nami. Laos songon i ma raja. Ulaon pesta sibing. Di hamuna ianakhon nami marga Hutabarat, dison do hami linting, ima hera tulangmuna Sinaga. Alani i on, sahat do gokkonmu tu hami. Gabe raja nami. Jala dipasahat hulahulamu on do tu hami gokkon. Andorang so huhatahon hami angka amangboru, tarsingot di sipatupaon ni tangan dohot di dalan ni tangiang nami, jala didokkon marga raja marga Siregar do, sada ma ulos sipatupaonmuna angka tulang. Gabe raja nami. Gabe, gabe, jala horas ma ningku. Alai songon on nian, ala nunga maranak, nga sohot be ianakhon, sohot boruna. Jadi anggo pangidoan nami, ba dua ma nian ulos sian hami Sinaga. Ai ndang sahali manjalo, anak dohot itona. Jadi ima jo parjolo alusi hamu angka amangboru nami, asa dos rohanta. Mamolashon hami sada ni rohamuna na laho mamboanhon ulaon ni boru nami di angka ianakhonna ianakhonmuna, tongtong dipaturaturi hamuna. Jala i do tangiang nami raja ni amangboru. Ari na binuhul ni Debata, ari terakhir, ari parpudi, marsirang hita sian boru nami, boru Siregar on ofisialna. Nami on bujur ngoluna, disangkap na pangidoanmuna tangiangmuna. Hami pe ondusi ma jujung nami, hulompit hami tangan nami martangiang tu Amanta Debata. Sada ni roha dohot lambok ni roha manean di harajaon tano na pinasahat Debata. Marpue sipandame goaron Anak ni Debata. Na nioron nami disi, asa jalo hamuna ma mardongan dame dohot lambok ni roha. Di hamuna na sasuhuton, di angka na marhahaanggi nang pinompar ni boru nami naung jumolo marujung ngolu on. Las di bagas sadari on, taruhononta tu inganan paradanan parsatongkinan i, batu na pir, batu na marsusun, rihit na marlapis, na pinadong ni aek tio. Anggiat ma tutu marhite tangiang nami, jumolo dipasahat Debata di hamuna hahipason di pardagingon nang di partondion. Molo tung adong pe angka raja nang boru di pinompar ni boru nami on, di angka ianakhon nang di hamuna marhahaanggi, sahit na mangontak na manginis di babatangmuna. Asa tongtong hamu di angka parobatan na silaon marhite angka dokter, tangiang nami ma antong di pudian ni boru nami on, sai ma holan Debata na mangobati hamuna. Asa baen hamuna ma na denggan i, laho pasahathon ulos holong, hota tortor ni badan nang tondi ni on, na pinudus tondi nami. Pasahat hami tu hamuna. parhosa. Horas ma hami raja ni hulamuna, pasahathon. Sidok boti ma hami angka raja ni amangboru. I ma tutu. Naeng borhat ma hami laho maniup manomba mangelek raja ni hulahula nami on. Asa anggiat patar tu angka ari na mangihut di pudian ni natuatua nami on pasupasu na tinonggo binahen nasida Debata, ampe tu parsabuan nami, tuat di abara nami, tungkus nang di tungkusan nami. Baen damang ma jo amang gondang sombasomba i. Angka raja nami. Boru na gabe. Mansai las roha ni pardagingon nang partondion nami di partingkian on. Tangkas do disomba hamuna na marhulahula i, sai dipatuduhon hamuna marhite angka sipatongan tanganmuna. Jala hujalo hami ringgit ni soara na pinatupa ni pamarenta, gabe adong pangkota di tongatonga ni ngolunta nang di tutu ni parjambaran. Raja nami, raja ni amangboru, didok natuatua, na marbinangun tarabintang, binangana do tong tarabunga. Marbungabunga tangan nami mardongan hepeng, jala di adat parjambaran i, tung mansai balga do hujalo hami. Boru, di singkat ni saluhutna na pinatupamuna tu hami. Tulang gandana ma tutu hinan ro di angka gabe na niulamuna, na di balian, na lomak sirinjuang, na lomak sonai baboan. Sinur pampanamuna di huta, dipasupasu Debata, gabe pangararatan, di tingki na ro, na saluhutna mangganti angka naung habis i. Emma tutu. Raja nang boru, las dipatupamuna tong angka ringgit suara mardongan kepe. Anggiat ma tutu hupangke hami on mardongan las ni roha. Nunga tu gok las ni roha nami angka raja nang boru. Ndang ala ni otik na jinuarhon godang na niarashon hami. Rap mangkalashon do hami di na otik di na godang i. On pe sahali pasahathon ma hami gok ma las ni roha di hamuna saluhutna ni pinompar ni boru nami nang jolo ma jumolo. Gabe tulang. Asa rangging masiranggongan. Tung badanta paradaodao, tondinta tongtong masiranggongan. Emma tutu. Toho ma i dolok na dong na marrobean, dolok ma i timbul di dolok ni binatang. Horas ma hamu raja nang boru nami na pasahathon. Horas ma hami raja i hulahulamuna na manjalosa. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Abang ma hasahana i, las baen ma gondang studio. Horas, horas, horas. Mauliate ma angka raja nami, mangulahon ma jo hamu asa rap hita tangkas. Nang hulahula bonabona sian Pakpahan, mangidohon tu Tuhan i, anggiat ma tutu songon na huboan hami na sogotan, i ma eme na marlundu dohot parbue pir, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, lujuluju ma nang angka pansamotan. Laos songon i do annon pasahaton nami do ulos panggabei tu hamuna. Sian dos ni rohanta i angka amangboru, tung pe naung pasahat hami sada, sude ma hamu naung dapotan. Jala pangidoan nami ma i angka ulos i, songon na tangkas huboto hami nangkiningan, adong dope na sohot dope anakkon ni iboto nami on, anggiat ma tu angka tingki naeng ro, asa pangidoan nami angka tu taon na naeng ro, dapot rongkap angka bere nami i tu joloan ni ari on. Jala tongtong ma tung sadihari pe hamuna mulak tu tano parserahan i, sian hami angka hulahulamuna napuran tano-tano rangging marsiranggongan. Tung padanta pe padaodao, tondinta ma masigomgoman. Songon i ma sian hami, lean hami tu Sianturi. Au ma i. Molo ditunggu hata, ditunggu raja, sada do di dalan tangiang nami. Alai tung mangido au, sehat do ma i amangboru. Apala di tingki on tolu ma sian hami Sianturi. Unang jua i tu berengku na dua manang tu berengku apala anakkuna iboto si Boru Regar. Sandok tolu sian hami Sianturi, unang jua angka amangboru i. Nga sehat au ro tuson i. Hatangkon nangkaning, aek godang do tu aek laut, dos ni roha sibaen na saut, sara sidompak aro, parua sidompak pudi. Tung sara pe hita pasahathon hata, ndang sude ma ianakkonta dapotan uli, pasahat hami ma tu hahanami Pakpahan. Angka ito, adong do hata ni na matua na mandokkon, sinuan andor laho pararathon, andor ni gadong denggan do pararaton, nang pe naung binoto denggan do patangkason. Asa pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, asa bintang ma na rumiris ombun na sumorop di dolok ni Purbatua, di pudian ni ito nami on, tubuhonmuna ara riris, boru torop, donganmuna i sahat saur matua. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur ma di julu ni tapian, di saluhutna pomparan ni Ompu Taripar i, tu dia mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on, leleng ma hamu mangolu, horas jala gabean. Asa on pe amang na mado nami. Asa baen ma bere nami gondang mulamula, laos parobu ma tu gondang sompasompa i. Gondang mulamula i, baen ma gondang mangaliat i, laos dison ma hami pasahathon ulos sitorop rambu tu ianakhon nami on, alai jumolo ma Pakpahan. na nomba-nomba hamu saluhutna raja ni hulahula nami, sidok boti hami tulang. Somba-sombaon nami ma angka tulang nami on, baen damang ma gondang na hupartusi. Di dos ni rohamuna, di na ro hamuna manomba-nomba hami, angka hula-hulamuna. Tangkas do diboto hami, hamuna, dos rohamuna, las i ma tutu tangiang hami tu Amanta na martua Debata, didok na tua-tua, pang ni gaja pang ni tora. Tangkas do hamuna siboto roha, dipasahat hamu galang-galangmuna tu hami angka hula-hulamuna. Hami pe tongtong martangiang ma tu Amanta Debata. Tu tingki na naeng ro di pudian ni namboru nami on, asa dipasahat tu hamuna angka pasu-pasu na godang i, mambahen rohamuna ma sonang. I ma marhite sinur na pinahan, gabe na niula tu angka tingki naeng ro di hamuna saluhutna angka amangboru nami. Sai dok boti ma hami asa di ro di sitalohon ni angka amangboru nami. Baen damang ma hasahatan, padomu ma dohot sitiotio. Jadi, hugoarhon hami ma. Dibuka hamu ulaon sian na sogot sahat tu ombas on. Asi roha ni Tuhanta, tiur do nangari dipasahat di hita. Suang songon i ma nang di na manimpuli ulaonta on annon, Tuhanta tongtong jongjong di tongatonga. Amangboru, naung dison hami dipansahit tolhas tu inganan on, bontaran na bidang, hundul hami di lage biar, butong mangan, maham marlompan. Dohonon nami amangboru, di ulaonta sadari on, asa tangkas hujuan Purba, tangkas hujuan Angkola. Asa tung tangkas ma hamu amangboru marboaboa, na laos tangiangkonon nami ulaonta sadari on tu adopan ni Debata. Songon boru, hubereng hami las ni rohamuna i sian na sogot sahat tu tingki on. Tung mansai las roham ma laho mangulahon ulaon di adat habatakonta on. Jala somba do hami hulahulam, dipatuduhon ho do i sian minar ni bohim. Alani i martangiang hami tu adopan ni Debata, asa dapot ma di hamu antong tongtong marlas ni roha, sisada tahi tu angka tingki na naeng ro, dapot di hamu songon bohi simangimpal, rompu marsada i. Asa dohonon nami ma, asa anggiat masijoujouan hamu tongtong songon lote lobo. Asa masitungkoltungkolon songon suhat di robean, masiaminaminan hamu songon lampak ni gaol, mangulu angka na uli na denggan tu angka tingki na naeng ro. Asa di pudian na iboto nami naung jumolo monding on, dapot ma di hamu antong sada ni roha, ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Tubu ma di hamu angka na uli jala na denggan. Asa tongtong martanda songon adian, marsipatudu songon dalan. Di angka las ni rohamu ma patupahon adat sadari on, na laos tangiangkonon nami tu Amanta Debata. Asa ia tu dolok hamu antong nangkok dapotan las ni ari, tu na hornop hamu dapotan angka ampabaga na lomak i, tu toruan hamu dapotan angka aek na tio. Asa sisada rim ni tahi dohot gogo hamu tongtong mangulahon angka na uli na denggan, asa dapotan pasupasu sian Amanta Debata. Alani i amang amangboru, dohonon nami ma, asa songon haroro nami di tangiang nami, pasahaton nami tu Amanta Debata, asa jumpa na niluluan, dapot na jinalahan tu angka tingki na naeng ro, asa tubu ma di hamu angka na uli jala na denggan. Songon hata ni situatua, tampulan ni Sibaganding di dolok ni Paniringan. Asa saluhutna hamu sisada hasuhuton, lumobi ma pomparan ni iboto nami on, horas badan tondimu tongtong masipairingan. Emma tutu. Alani ma dohonon nami tongtong di bagasan tangiang nami, asa siluan hariara di partungkoan ni huta. Tubu ma di hamu angka anak na bisuk jolo boru angka na mora. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur di jolo ni tapian di hamu saluhutna sisada hasuhuton, lumobi ma pomparan ni iboto nami on, na di bona ni ture nang na parserahan, tu dia pe hamu antong mangalangka, disi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Tangiang nami marhite ulaonta sadari on, sahat ma hamu antong leleng mangolu, mangampu panggabean parhorasan, jala tongtong ma didongani Tuhan. Emma tutu. Jadi songon i ma angka amangboru, dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata. Dison songon dalan nami martangiang marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Alani i pasahaton nami ma i tu hamu, asa rinding ma hamu jongjong, asa hupasahat hami angka amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Pasahaton nami nama ulos na ganjang sitorop rambu on tu angka lae nami, bere nami nang angka pahompu nami. Baen ma amang na hombar tusi. Dison ma annon las pasahatonnami jamparmuna, tulang tombuk, naeng ro ma hami, naeng manomba-nomba hamu tulangnami. Molo tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami, asa las roha ni badan, las ma roha ni tondimuna laho manjalo sombanami. Songon i ma sidohononnami tulang. Amang parmusik, baen damang ma naeng somba-sombaonnami tulangnami Tambunan on, baen damang ma gondang somba i. Jadi songon i. Amangboru, tanda do ho parbue ni basta na so marlaok bota. Na ingot ni poda, ingot do ho nang di tona. Tung somba do hami dibaen ho hulahula. Las situtu rohanami, badan nang tondinami marolopolop. Diomba sinauri on, alani angka amangboru dohononnami. Asa bagot na marhalto ni agatan di robean. Asa tu tambana ma di hamu antong angka na manganean. Horas ma hami na manjalo. Emma tutu. Asa dilehon Tuhanta ma di hamuna angka saluhutna hagabeon, hamoraon, songon i nang harumaon di pudian ni batonami. Emma tutu. Songon i dipasahat hamu hasahatan na balga dohot tanggotanggo na godang. Asa tongtong ma gabe na niulamuna, tongtong nang sinur na angka pinahanmuna. Asa bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan, tubu ma di hamu angka na uli, dor ma nang angka pansamotan. Tung songon i nuaeng na boi hubaen hami amangboru, dalan ni tangiangnami, Tuhanta ma na pasauthon i di hamuna saluhutna. Emma tutu, boi na tulang ma. Nunga hupasahat hami dalan ni tangiangnami tu angka amangborunami sada hasuhuton dison. Baen damang ma sahatan sitio-tio. Horas, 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 horas. anakku dohot borungku, saya yakin dan percaya kalian itu orang baik, rajin ke gereja. Percayalah bahwasanya kalian itu masih punya mama. Ya, baik-baik halakku. Songon i ma tu ho boru secara khusus. Sai las rohangku mamereng. Ndang toho ho ito na lahir di kota. Molo hubereng, mulai monding nian ibotongkon, dipatuduhon ho do ho boru ni raja. Bapak sangat bangga. Di Bandung juga sudah saya lihat kamu. Ya, Nang, ya, baik-baik. Percayalah, Tuhan pasti memberkati borungku dohot helakku da. Demikian juga tu pahompungku si Sela. Sela, dengar ompung ngomong. Baik-baik, Inang, ya, supaya nama ompung ini nanti harum di depan manusia, terutama di depan Tuhan kita, Inang, ya. Baik-baik. Jadi, songon i ma. Jadi songon i ma tu hamuna saluhutna amangboru nami. Mamereng tingki. Las rohangku mamereng hamu. Memang di Bandung pe nga hubereng. Denggan tian do ipaborhat hami ibotongkon. Sai torop na ro. Molo ibereng hamu ma ngoluran ni sihiti on torop, untorop sian on ma di Bandung. Kebanggaanku do i dohot mangkalaputi ibotongkon dohot laengkon ate. Sada ma rohamuna di hamu Raja Hutabarat, saluhutna tu dolok tu toruan ma hamuna, jala pos roha, dipasupasu Tuhan ma hamu saluhutna amangboru nami raja i, Raja Hutabarat. Botima amangboru. Saotik ma i, andorang so pinasahat joloan ni hami angka hulahula muna. Songon i do, anggo di na tahatai, na naeng sipasahaton nami nga sian dos ni tahinta i. Jala di na tonggo raja pe, ala berketepatan dison do tulang ni parumaenmuna, jala hulot do tingki adong do sidohonon ni ningku. Jadi pinasahat ma jolo partingkian on tu tulang nami. Songon i ma hata sian hami. Anggo pasupasu i sada ma hita pasahat pasupasu ate. Lan ni tangiang songon pangkataion padi tonggo raja ma persediaon hami baen amangboru, namboru, asa tarbuka hamu na mannongi. Asa dohonon nami ma hata nami tu amangboru nami, Ompung Sisella na mangkabaluon. Nian amangboru, ndang na holan saonari be hita masibotoan martondong, na parjolo hian hita sian ginjang na martondong. Jadi otik do dohonon nami amangboru, di pudian ni namboru nami on Ompung Sisella i, di angka na metmet i, imburimbur magodang, di angka na marsikola, dilehon Tuhanta angka bisuk, di angka na mangalului karejo, dilehon Tuhanta angka parkarejoan na tubu dengganna. Molo tung adong dope pomparan ni namborungkon, pomparan ni Ompung Sitaripar on, lumobi ma pomparan ni amangborungku Ompung Sisella on, na so tubuan anak, tubuan anak ma, na so tubuan boru, tubuan boru ma. Jala tangkas huboto hami di tubu ni namboru nami on Ompung Sisella boru on, adong dope na so marhasohotan. Dilehon Tuhanta ma i di tingkina, ro ma sirongkap ni tondina. Songon i ma hata sian hami Tampubolon, dilehon hami ma jo hata on tu. Loloan na sarimatua. Tapuji Tuhanta. Di hamu angka tutur nami, lae nami dohot iboto nami, khususna pomparan ni Ompu Sibingkulan. Didok natuatua, sitorop dangkana, sitorop rantingna, rungut dohot bulungna. Torop ma hamu na marhahamaranggi, songon i nang angka borumuna. Alana sangat mangatian do iba mamereng hamuna sada bona hasuhuton. Tung sada rohamuna. Jala tutur ulaon i dibaen hamuna, di hamuna sahasuhuton na niontangmuna atas nama pomparan ni Ompu Sibingkulan. Angka lae dohot angka ibotongku, tarlumobi di ho lae na mangkabaluhon itongkon. Jolo ni jolo ma itongkon, panjang ma umurmu, penggeng saur matua ma. Jala pala tangkas do laengku, helangku, mamboan bangke ni ibotongkon sian tano parserahan i. Hipas do hamu dohot angka pomparanna sude. Alani marhite ulaonta di bagasan sadari on. Ulaon sarimatua alai ulaon na gok, i ma naung dos rohamuna. Naung adong parlapelapean ni angka laengku dohot ibotongku. Jala pamasukhonta ma i di ari sadari on tu batu na marlampis, i ma pasir na marsusun dohot simin na togu na tinompur ni aek na tio. Di pudian ni batongkon, di hamuna sahasuhuton, sahata tu dolok sahata tu toruan ma hamu. Masisungkunsungkunan ma hamu di angka na denggan. Pasiding hamu ma angka na humurang. Asa dapotan parsaulian hamu di pudian ni ibotongkon. Lae na mangkabaluhon, sada mujizat do. Nang pe tung songon na lungun rohanta, dilehon Tuhan do pasupasu mujizat di pudian ni on. Marhite tangiang ni angka hulahula dongan tubu dohot angka na niontangmuna. Asa gira dapotan rongkap na so dapotan rongkap. Dapotan hagabeon di angkupna, situbuhon anak situbuhon boru di pudian ni ibotongkon. Las rohanami di sude tutur dohot ulaon on, ndang adong na marungutungut. Alani dapotan pasupasu ma hamu saluhutna. Laos songon i ma di ho hela. Hipas ma ho hela. Di hamu sude angka datuatua parserahan. Manang andigan pe hamu borhat di tahi rohamuna, Tuhan ma na mamasumasu di pardalananmuna. Dohot sude angka keluargamuna na tinggal di bona pasogit, tongtong diramoti Tuhan di bagasan hahipason. Laos borungku pe, tongtong ma dohot pahompungku hutangiangkon hami di tano parserahan i, tarlumobi di borungku. Di angka bulan dohot taon na naeng ro, sai tiur ma ulaon ni borungku tu joloan ni ari on. Molo tung songon dia pe haroronami sian dos ni rohanami angka tutunami, molo tung songon i pe haroronami nuaeng, alani sian dos ni rohanta do i. Sada do ulos sipasahatonnami, ulos surusuri na ganjang, ulos maniar, dalanta do i martangiang. Unang alani bagak ni ulos i, manang songon dia pe annon rumana, alai dalanta martangiang do i tu Tuhanta laho mamasumasuhon angka na uli na denggan di hamu. Songon i ma pandohannami. Asa songon gohanku ma songon pandohan ni situatua: Bintang na rubing ri sombun na sumorop di dolok na parbatua. Di pudian ni ibotongkon, di angka angkup ni naung adong, tubuhononmuna ma anak na riris, borumuna na martua. Asa siniurak negara di partungkoan ni huta, tubuhononmuna ma anak na marsangap dohot borumuna angka na martua. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean. Nunga sahat ulaonta on denggan, sahat ma hamu leleng mangolu jala mangampu di hagabeon. Songon i ma hata sian hami marga Manalu. Jadi nunga ganup hita sian horong hulala mangkatai. Jadi ndang rohangku, tapinta ma gondangta. Na hudokkon dos rohanta. Nah, jadi ala adong do uninguningan ni ama do angka lae amangboru. Hami ma jo maminta gondangnami. Amang parmusiknami. Na jinoho manogot ni halak tinaruhon botari. Parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Didokkon situatua: Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Baen di hami gondang mulamula, laos magot hadomu gondang somba. Jadi gondang mangaliat ma. Jumolo ma sian siangkangan annon pasahathon ulos maniar, sipedua, sipetolu. Ala laho mangaliat ma hami laho pasahathon ulos surisuri na ganjang, ulos maniar. Asa tiar parhorasan, tiar panggabean di sude angka pomparan ni Ompu Sidingkulan, tarlumobi gellengnami. Baen di hami gondang pasupasu Tuhan, lehon tua gogomi.